Hai, selamat datang di channel ini. Semoga kalian dalam keadaan baik-baik saja ya. Di video kali ini saya akan memberikan atau membagikan sound effect secara gratis buat teman-teman yang mungkin membutuhkan sound effect ini untuk kebutuhan dalam editing video kalian di software manapun ya. Simak video ini sampai habis. Langkah awal, silahkan kalian klik salah satu link yang sudah saya sediakan di deskripsi, kemudian kalian masuk cara untuk pengunduhannya. Nah, kalau sudah masuk seperti ini, kita harus tunggu sekitar kurang lebih 10 detik. Saya bukan robotnya, silahkan kalian checklist, kemudian kalian tap klik here to continue. Nah, kalau seperti ini silahkan kalian tutup atau close saja tab ini, kemudian kalian pilih get link dan akan menuju ke situs downloadnya. Silahkan kalian download file zip ini, dan kalau proses downloadnya sudah selesai, mari kita buka aplikasi Z-Archiver-nya. Nah, kalau sudah masuk, kalian cari aja file zip yang barusan kalian download. Kalau di sini saya di folder download karena tadi proses pengunduhannya menggunakan Google Chrome ya. Tap file zipnya, kemudian kalian ekstrak di sini. Oke, yang ini kita buka. Dan di sini sudah saya berikan kepada kalian semua sound effect yang saya gunakan untuk teman-teman yang mungkin membutuhkan dalam hal editing video. Sudah ada sekitar 100 sound effect yang biasanya saya gunakan untuk transisi video seperti yang kalian tadi lihat di awal ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini sampai akhir. Semoga dapat bermanfaat. Gunakan sekreatif mungkin dan sampai jumpa di video berikutnya.